Bonjour à vous les amis. On a des Pokémon 151 écarlate et violet 151 à l'ouverture. Et c'est pas n'importe quoi aujourd'hui parce qu'on a réussi à avoir, pas en avant-première, mais juste à l'ouverture. Je vous raconte même pas le bazar, la grosse cohue pour avoir les quelques exemplaires qui étaient distribués. Mais j'ai réussi à avoir mon ETB, donc coffret dresseur d'élite, et sans le payer à 90 €, mais vraiment au prix magasin. Voilà, donc c'est pas une réservation de ma part, c'est juste eu dans les temps en faisant la queue comme monsieur et madame tout le monde. Voilà, très beau coffret, un blanc immaculé qui rend très bien. Dedans, eh ben, on sait la carte promo, hein, elle est dessinée dessus, puis on avait un gros indice ici. On va être sur un Pokémon qui pionce. Alors, on s'ouvre ça. Le temps de choper hop, le petit ciseau à côté. Le ciseau porte-bonheur. Et on va découvrir l'intérieur de ce coffret. Donc c'est pas les premières 151 que je vais ouvrir parce que j'ai eu déjà un classeur. Et il y en aura un deuxième, voire un troisième à l'ouverture. Attendez, je prends ce qu'il faut. Les protections et puis je vais ressortir mon assurance échec sur cette ouverture et la lettre d'encouragement pour nous donner le maximum de chance possible. On met ça dans un petit coin, ça peut nous porter que bonheur. Voilà, allez, cette fois-ci on est prêt. Bon, des petits Pokémon dans tous les sens. Je vous laisse les regarder et voir qui est qui. Il y en a tout plein à l'intérieur. On va les retrouver surtout sur les boosters. Alors, j'en ai entendu parler, mais effectivement, notre guide de jeu, cette fois-ci, n'est pas plastifié. Il est purement papier, uniquement papier. Aucun grammage plastique par-dessus. Et regardez ce qui nous attend. Sachant que j'ai déjà eu une des plus belles alternatives de ce set dans ma précédente vidéo. C'est-à-dire qu'on va être sur une des cartes de cette page-là. Voilà. Si vous avez vu ma vidéo, vous savez à peu près ce que j'ai pu avoir. En tout cas, j'ai une des cartes non gold, mais alternative de ce type-là. Et des belles choses. Donc on compte sur les Dracofeu. Je compte beaucoup sur le Pikachu aussi en full art. En AR, quoi. Et puis tout à voir. Allez, ça c'est fait. Maintenant, la boîte qui s'ouvre avec les classiques D. Oh, tout blanc. Blanc et argent. C'est du plus bel effet. Ça, c'est du plus bel effet. C'est comme d'hab. Tout se casse les gamelles à l'intérieur. Ce que je veux voir, c'est ça. Voilà la carte Ronflex. Promo. Bien centré, pas abîmé. Ça me paraît tout bon. Je vais la mettre de côté. Les énergies, le code et des sleeves argentés. Un nouveau paquet de 65 protège cartes spécifiques à cette extension. Donc les boosters sont là. Et ce que je vous propose, je vais essayer de trouver un peu plus de luminosité comme ça. Hop, ça doit être beaucoup mieux. Parce que le temps est un petit peu gris. Allez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Voilà. 9 boosters. Tous avec la même petite illustration de Mew. C'est parti. J'ai vraiment très hâte de cette ouverture. Et très hâte de découvrir des dingueries à l'intérieur. Alors, je voulais en garder en bon état. Et ben c'est très bien. Contrairement au dernier qui se déchiquetait dans tous les sens, celui-ci s'ouvre. Donc déjà, j'en ai un. Une petite pochette. C'est marrant parce que j'ai l'impression que même la carte à code est un petit peu plus... Bon, c'est peut-être juste une impression. Allez, c'est parti les amis. On a Topiqueur, le 50e Pokémon. Donc si vous avez suivi, on est sur le Pokémon
le 50e Pokémon des 151, c'est-à-dire que c'est le 50e qui a été, pas forcément créé, mais en tout cas dans les 100 premiers, il était le 50e. Et on est bien sur la carte, donc marqué Mew pour le 3.5, et on est sur la 50e carte sur 165. Voilà. Donc ça va se retrouver sur toutes. Topiqueur, soporifique sur sa toiture, Bulbizarre, un starter, Ramolos, Ortide, Trio Piqueur. Hop là, je vais beaucoup trop vite. Mélodelph et en première reverse, Kabutops. Donc l'évolution de Kabuto qui était le Pokémon numéro 141. Alors derrière, est-ce qu'on aura... Ce sera simplement de la reverse avec Excellang et un Articodin holographique. Il faut bien l'avoir à un moment ou à un autre. Donc il y a des énergies foil donc qui sont brillantes. C'est pas pour l'instant ce que j'ai ouvert. Allez, premier booster très simple. Tant qu'à avoir des cartes simples, moi je veux bien un Pikachu, je veux bien les différents starters et je veux aussi mon magnifique Magikarp et mon Léviator. Donc Léviator qui doit être probablement en holographique. Probablement. Et je le veux bien en reverse aussi. Allez, vieil ambre ancien exactement. Donc qui peut évoluer. Ça c'est la sous-évolution de Ptera. Ptera X. Donc ça veut dire qu'on a un beau petit Ptera qui doit traîner quelque part. Roucoups. Magmar. Très bien aussi. Coquillas. Colossinge. Rapace de pique. Onyx. Ratatac. Le bon vieux Ratatac. Regardez-moi ça. Ah, j'aime bien le dessin. Il n'est pas très facile. Hein. C'est un peu... tu rentres pas là. T'as des baskets, tu rentres pas. Vous voyez un peu le genre? Allez, derrière. Roucoups en reverse, pardon. Et on aura une holographique de Dodrio. Et l'énergie de base, la voici. Là, on est sur l'énergie Psy en foil, donc avec une brillance très particulière. Et j'ai la chance ici d'avoir une petite spirale. Wouhou! C'est un des plus beaux effets. Et je crois que j'en ai une aussi ici. Ouais, exact. Voilà. C'est vraiment des brillances génialissimes. Allez, ça c'est fait. C'est pas vraiment une trouvaille, mais ça fait plaisir. Alors, est-ce que tous les boosters ont la même provenance? C'est étonnant parce que ils se déchiquetent une fois sur tout un coffret et là on ouvre une ETB et rien ne se déchiquete. Alors j'en parlais tout à l'heure, mais ça y est, j'aurai mon Pikachu de base. Il le faut en reverse et il faut surtout l'AR, donc la version spéciale. Canartichaud, Coquillas, Fossile Nautile ancien, donc qui évolue en Amonita, Aide de Nina, Aéromite, l'évolution de Mimitos, Galopa, on aura au moins un beau Galopa dans cette ouverture, Rhinocorne, donc Rhinocorne qui est bien centré, qui est très bien fait en reverse, Mélodelph encore en reverse, et Macogneur holographique avec une énergie toute simple, toute cracra. Bon, 3 boosters,
rien du tout. On est supposé, hein, bien sûr, parce que rien n'est fait chez Pokémon. On peut avoir, il n'y a pas de statistiques, hein, ça arrive quand ça arrive. Mais logiquement, sur 10 boosters, on peut s'attendre à avoir 3 bons hits. On est à peu près à 25-30% apparemment sur les taux de chance. Mais comme c'est aléatoire, vous pouvez ouvrir 40 boosters, ne rien avoir si vraiment vous êtes un poissard. Ou vous pouvez ouvrir 10 boosters et avoir 10 trouvailles. Parce que je vous rappelle qu'ils ne savent pas ce qu'ils mettent dans quoi. À part quelques coffrets qui sont un petit peu cheatés à mon avis. Mais sinon, c'est de l'aléatoire. Donc Hippotrampe, Nidoran, Abra, qui fait dodo. Ils aiment bien les Pokémon qui dorment. Oh, le Draco, très beau aussi. Hippocéan. Hippocéan, Hippocéan. Ça me fait penser à une vieille chanson de dessin animé. Kabuto. Ah, Electek. Pas très bien centré, mais on a une belle brillance. Il est beau. Chétiflore, eh ben on est parti pour avoir que de la reverse. Ah, quand même une petite ex. Une ex sympathique qui fait vraiment très vintage, c'est ce Alakazam. Donc le dessin avec ses petites cuillères, on est vraiment sur le Pokémon ancien. Par contre, hein, on a une brillance et des étoiles d'aujourd'hui. Donc une trouvaille et une énergie claquée au sol. Non, une énergie simple. Alors, je vais les protéger après. Mais on a une trouvaille pour le moment. Donc un code pour les heureux vénards qui me suivent. Et qui sont intéressés par les codes. Donc au passage, merci pour ceux qui se sont abonnés là ces derniers temps. Ça a pris une grosse claque depuis ma vilaine énergie, non pas énergie, pardon, ma carte gold de Dracofeu, voilà, qui est abîmée. Donc apparemment ça vous a plu, en tout cas vous avez cherché à me soutenir parce que j'ai eu beaucoup d'abonnements depuis cette vidéo. Donc merci à vous les amis, ça fait plaisir et vous inquiétez pas, il y aura plein de choses sur la chaîne, ce n'est qu'un début. Allez, on continue. Ramolos, Magmar, Hippotrampe, on a eu Hippocéan tout à l'heure. Abra de nouveau. Nidorina. Ratatak again. Invitation d'Erika, que je veux bien avoir en version full art. Nidorina reverse. Ah, enfin une AR. Elles sont pas si communes que ça. C'est le... Donc à la base, très vilain sac de nœuds, parce que c'est pas un beau Pokémon, hein, faut se le dire, c'est une boule de poil. Là, eh ben, ils ont réussi à le rendre très sympathique. Mais j'aime bien cette carte. Elle est bien centrée. Ils sont en train de s'amuser. Je ne vois pas de défaut apparent. On a une très belle AR. Là, 178 sur 165. Donc effectivement, on dépasse les 165 parce qu'on est sur des cartes dites secrètes. Hein, c'est toutes les cartes à illustration rare, ce qu'on appelle des AR. Donc ça en est une. Est-ce qu'on aura un doublé? Eh ben, on aura un Levénard et c'est lui qui m'a porté chance. Avec une énergie de base classique. Bon, et ben une petite AR. Il y en a une qui tombe, enfin. Est-ce qu'on peut encore avoir deux trouvailles? Moi je veux bien une encore AR, ou alors une full art, une alternative. Ça, ce serait très beau dans ce coffret-là. Ça ferait un coffret de fou. Parce que je ne veux pas que vous faire plaisir, je suis là aussi pour augmenter ma collection, avoir un peu de tout. Allez, Topiqueur, Soporifique, Bulbizarre, Mini Draco, Magnéton, Nidoqueen, Ampiflore, Hypnomade. Voilà, donc Hypnomade est très beau aussi en reverse. La reverse rend très bien sur les types psy.
Tentacruel. Et apparemment derrière, on a quelque chose qui brille. Donc, on se fait avoir, ça va être simplement une holographique. Gagné. Ah, bah par contre, Electrode en holo. Wow, on dirait vraiment celui de l'ancien temps. Que les gens de moins de 20 ans n'ont pas connu. Et une énergie foil en type plante avec aussi une petite spirale ici, une deuxième très grande ici. C'est beau. Allez, 2 énergies et pas grand chose autrement. Il reste 3 chances. On peut toujours y croire jusqu'au bout. Moi, j'y crois. Donc, je vais poster la vidéo dans la foulée et il y aura des ouvertures de classeurs juste à suivre. Rapidement. Caninos, Rocaillou, Rondoudou, Starry, Tentacruel, Kikli, le Kikli, Hypnomade, allez, Persion. Donc, il y a une légende urbaine ou pas, je n'en sais rien, qui dit qu'on peut avoir des God Packs, comme dans les boosters japonais, où on peut avoir en fait une ligne évolutive complète d'un Pokémon. Ça veut dire qu'à la place de la première reverse, on aurait déjà une AR, et après, une full art, hein, logiquement. Donc je ne sais pas si c'est vrai, je ne sais pas si ça arrivera, mais ça permettrait d'avoir 2 à 3 trouvailles dans le même booster, apparemment. Persian, Mimitos, Ossature, bah pour l'instant, en tout cas, rien du tout sur le placement de l'holographique. Et une énergie de base. Est-ce qu'on va avoir un God Pack? Est-ce que vous croyez que c'est jouable? Si j'ai ça, je vous assure qu'il va y avoir une petite vidéo spéciale pour ça. Apparemment, ce serait déjà arrivé. J'ai pas regardé trop de vidéos, mais j'en ai entendu parler, donc je regarderai de plus près si ça paraît crédible. Caninos, Rocaillou, Rondoudou, Starry, le gros ballon qui s'envole, Colossinge, on l'avait pas encore eu, Rapace de pique et Rafflesia Reverse. Mince, très beau Galopa, assez joli, mais c'est toujours pas une trouvaille. Et Aquali qui est aussi très beau, content de l'avoir, mais c'est pas une trouvaille. Et l'énergie de base, couleur marron caca. C'est pas non plus une grosse trouvaille. Bon, alors si on veut être bon dans le ratio, il me faut une trouvaille maintenant. Maintenant tout de suite. J'avoue qu'une full art me ferait très plaisir. Et je vais bien continuer avec les alternatives. Ou alors, tout simplement, trouver une gold. C'est vrai, ce serait bien ça d'ouvrir... commencer avec les gold. Ah, Salamèche, enfin, je ne t'avais jamais vu. Donc le Salamèche court dans l'herbe. Et au passage, si vous regardez le détail, ben là où il est passé, l'herbe a pris feu. Ah, c'est un peu dommage. C'est un peu dommage d'avoir une queue en feu. Voilà ce que ça fait dans la vraie vie. C'est très marrant. Salamèche, Piafabec, Rhinocorne. J'ai l'impression qu'on a des Pokémon différents. La preuve, Magikarp, jeté enfin. Ça, c'est pour moi. Carabaf, très bien. Tarta, c'est que des Pokémon que je n'ai pas eu. Roucarnage. Rapace de pique, Reverse. Allez, petit moment de suspense. Oh, un Voltorb. Alors t'es beau Voltorb, hein, tu me plais, hein. Mais non. Et Voltali, donc c'est terminé pour nous. On peut juste avoir peut-être une énergie pour faire plaisir à la fin. Et oui, ce sera le cas, donc ça permettra au moins d'en avoir 3 différentes. Une belle énergie de base.
Voilà. Toute neuve, toute belle. Et ben, on a le résultat de notre ouverture qui est juste devant vos yeux. Ces 3 belles énergies bien sympathiques que je vais disposer correctement pour vous les montrer. Et sont ici. Et 2 petites trouvailles, un Alakazam X et un sac de nœuds en AR qui me plaît beaucoup. Voilà pour l'ouverture. Donc je vous disais à suivre ensuite un classeur à l'ouverture et je vais même peut-être bien en ouvrir 2 en même temps. Voilà. Et ben merci de m'avoir suivi. Si ça vous plaît, un petit commentaire, un petit like, un petit cœur, un petit ce que vous voulez, mais montrez-moi du soutien. Voilà. Allez, à bientôt les amis, et puis on se retrouve avec du 151 again and again. Ciao, ciao.